Dwi'n meddwl bod efo yn rili dda. Dwi wedi mwynhau bob eiliad yno fo, wedi cael gymaint allan yno fo. I gychwyn, dwi'n mynd i Abertawe flwyddyn nesa, so wneud bydreigaeth. So mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi wastad eisiau bod yn wneud, ac dwi'n meddwl yn wir, heb hwn, swn i'n mynd i fod yn hanner digon cystadleuol i allu mynd mewn i'r maes. Mae wedi bod yn rhywbeth anferthol i fi allu roi ar yn personal statement a jyst i wneud fi'n berson gryfa i'r maes. Mae bod yn Llysgennad wedi codi hyder fi mewn sawl ffordd, a jyst hyder i bod yn role model i'r iengar dwi'n coacho. Wrth bod yn ambassador fi hefyd wedi allu gael lle ar National Steering Group Young Ambassadors. Mae hwnna hefyd wedi rhoi beth arall i fi allu rhoi lawr fel un o profiadau fi yn alluogi fi eto bildio'n hun i person dwi yn wan. Dwi'n hapus iawn efo gael mi eleni wedi dderbyn 2 distinction star, so fedra i'n ofyn am gwell, rili. Mae'r cynllun wedi rhoi gorau iddo fi o y balans o'n i angen rhwng gwaith ysgol a gwaith coleg i allu hefyd relaxio'n gwneud be dwi'n hoffi wneud, ond hefyd gael profiad yn y faes iechyd y gofal. Go for it, newch chi beth edrych yn ôl.